Diyos marhay na aga, banwaan nin Diyos, mga tatawagon. Ikaduwang tawag, Jerome Baratillo Moran, 25 anyos an edad, taga Ocampo, Camarines Sur. Namundag sa New Moriones, Ocampo, Camarines Sur. Aki ninda Glenn M. Moran and Hilda Barotillo. Buot mag-agum kay Maria Corazon Sarsoso, 25 anyos an edad, namundag sa Tigaon, Camarines Sur, asin nag-eerok sa Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. Aki ninda Edwin A. Reyes asin Cherry M. Sarsoso. Enot na tawag, Anthony Romano Serbino, 28 anyos an edad, namundag sa Ocampo, Camarines Sur, nag-eerok sa Hanawan, Ocampo, Camarines Sur. Aki ininda Romeo Serbino asin Cerila Romano. Buot mag-agom ki Juliet Ibarrientos Baruga, 25 anyos an edad, namundag sa Naga City, Camarines Sur, asin nag-eerok sa Mayugob, Ocampo, Camarines Sur. Aki ninda Perfecto O Baruga asin Josephine M. Ibarrientos. Ansi Simon Tabi, na igwang naaraman na may mga kaulangan ang mga nasabing kakasalon. Tabi man ipaaram sa satuyang kura paroko o sa opisina kan satuyang parokya. Tanganing daay po kita makaayon sa pagkakasala, asin mapangatamanan niyato ang sakramento nin matrimonyo. Siring man po mga intensyones ngunyan pong misa. For the soul of Tomas Jr. and Misa Kumon, offered by Lydia Bilano and family. Thanksgiving for all the blessings, petition for good health and safety, and for the soul of Milagros and all souls in purgatory, offered by Luz Biminda Asur and family. For the soul of Dennis, offered by Miss Jocelyn M. Vargas and family. Thanksgiving for all the blessings, petition for good health of the family, and for the soul of Mark Joseph, offered by Agnes Laurel and family. Petition for good health, safety, protection, and safe travel of Romel and Richelle, offered by De Los Santos family. For the soul of Rufino Jr., offered by De Los Santos family. Thanksgiving and birthday blessing of Alfonso, Claire, Alisa, and Al Gabriel. Petition for safety and good health, and for the souls of Vicente Salome, Josefina, Domingo, Hernane, Jorge, offered by Ricafort family.
Liwat Diyos marhay na aga, banwaan in Diyos. Ngunyan po, yao na kita sa ika-20 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema, ang kaligtasan para sa gabos. Inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minaot niya na ang gabos madara sa kahadean nin langit. Ang tema kan liturhiya niya tungon niya na Domingo, iyo na ang gabos inaapuda na magbaklay sa dalanin kaligtasan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, nagabos kita magkaburunyog sa paghingowa na makamtan ang grasya nin kaligtasan. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan sa tong selebrasyon kan Eucharistia. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar, kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya ako nangadji ki Santa Maria, Dani na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang tang Dios. Maherak manugos sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa itong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pasalamatan ka, huli ka, dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, aling langiton, Diyos amang makakamhan, kagurang na ating bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Kordero ka Diyos, ating ka naman. Ikaw na nagpapara ka na nagkasalan ka, kinabang, kahirati kami. Ikaw na nagpapara ka na nagkasalan ka, kinabang, ako ang sa mong pagkimahirap. Ikaw na natutukaw sa loob ka naman, kahirati kami. Kaikasanaan, panal, ikasanaan, kagurangan, ikasanaan, urong, kahalang ka. Heso Kristong kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ika, O Diyos, na nag-andam para sa mga namumuot sa imo, kan mga di nahihiling na karahayan, pabulosa ang kaladman kan pagkamot mo sa samong mga puso, tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmaawot. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kan mga babasahon. Ipinapahayag sa enot na babasahon na yaon ang invitasyon kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawi ng pagpapabanal. Hinanyogon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi ning kagurangnan, gibuha ang katanusan, huli tulos madatong ang sakong kaligtasan, asin ang sakong pagtubos ipapahayag. Ang mga taga-ibang banwa na maayon sa kagurangnan, sa paglingkod sa iya tanganing mamutan ang ngaraning kagurangnan asin maging sa iyang mga surugoon. Ang lambang saro na naglilihi kun Sabado, asin dai kaiyan nagbabasang-basang asin naguutob kan sa iyang tipan, ang mga aking ini sa kung dadarahon sa sakong banal na bukid, asin ipag-uugmaninda ang sakong harong nin pamibi, ang sa indang mga tinutong na atang asin mga dulot aakuon sa sakuyang altar, huli taan sa kung harong nin pamibi para sa gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. O Diyos, pag umawong ka nin gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan. Bindisyuni kita ning Diyos, asin magliwanag sa tuyaan sa iyang lalawgon, an sa imong dalan ikapahayag sa kinaban, an sa imong kaligtasan ikapahayag sa gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan. Mag-ugma ang gabos na banwaan, asin mag-awit na mag-ugma, huli tamatanos ang sa imong paghukom sa katawuhan, asin inaampon mo ang mga banwaan sa ibabaw nin daga. O Diyos, pag umawon ka nin gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos.
Siya man nagrukyaw kan marhay na bareta sa mga pagano. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Iniyan sinasabi ko sa indo na mga pagano. Sinugo ako sa mga pagano bilang apostol nindo. Asin kaugmahan ko na ako sinugo. Alagad ang katuyuhan kaini, iyo kung paanong magibo ko na arugon kamo kan sa kuyang mga kadugo, asin ikaligtas ko ang nagkapira sa inda. Kung huli kan pagsikwal sa inda, ang kinaban nakabalik sa Diyos, ano ang magiging kahulugan kung sinda ako on giraray? Mayong iba kundi pagkabuhay liwat gigan sa kagadanan. Dai binabawi ni Diyos ang sa iyang mga balaog, asinan sa iyang pag-apod. Kamo ito nagsumbikal sa Diyos, asin ngunyan kamo nahirakan, huli kan sa indong kasumbikalan. Siring man ngunyan, sinda nagsumbikal tanganing kahirakan, siring na kamo nahirakan. Ang gabos na tao, inilalaom ni Diyos sa kasumbikalan, tanganing ang gabos sa iyang mahirakan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marhay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpasiring sa Tiro asin Sidon, asin sarong babaeng Kananeya, saron na ito nagkurahaw sa iya, kagurangnan aki ni David, kahiraki ako, ang sa kuyang aking daraga may demonyo. Dahil nagsimbag si Jesus, dahil sinimbag ni Jesus, kaya dinulok siya kan mga disipulos asin kinaulay, nangugaman ta nagsusunod sa to asin nagkukurahaw. Sinimbag sinda ni Jesus, sinugo ako para sana sa mga nalalagalag na mga karnero sa Israel. Inabot sinda kan babayi, nagsamba asin nakimaherat, kagurangnan tabangi man ako. Si Jesus nagsimbag, bakong marahay na ang tinapay para sa mga aki, kuahon asin ibahog sa ayam. Alagad ang babae nagsabi, totoo kagurangnan, alagad ang mga rakdag na nahuhulog sa lamesa kan kagsadiri. Si Jesus nagsabi sa iya, babayi, dakulang gayo ang sa imong pagtubod.
Mautob manlugod ang sa imong minamawot, sa oras na ito ang sayang aki narahay. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Yaw na po kita sa ika-20 Domingo kan ordinaryong panahon, asin ang ebanghelyo niya tungunyan, ginuno sa ika-15 kapitulo kan ebanghelyo ni San Mateo. Pag nadadangog taan ngaran kan sa tuyang kagurangnan, Jesus na kagurangnan, ano ang sa imong nai-imagine? Pag sinabihan ka, dahil ka pinapabayaan ni Jesus, mag-arang ka kay Jesus, ano ang sa imong impresyon sa satuyang kagurangnan? Di ba? May imagine mo si Jesus mabuuton, si Jesus mapagpatawad, mapakumbaba, matinabang, mahihirakon. Yan ang gabos na mga positive adjectives itinatao ta sa satuyang kagurangnan. Kaya kung nagdangog kita kan ebanghelyo ngunyan, garo masasyak kita. Bako niya ang impresyon ko sa sakuyang kagurangnan. Tano niya sa ebanghelyo? Ilingan mo ha? Ilingan mo. Si Jesus nagpasiring sa Sidon asin sa Tiro. May sarong babaying Kananea. Pag sinabing Kananea, bako ining Hudiyo. Non-Jewish, bako ining Hudiyo. Non-Jew. Asin kan panahon na yan mga tugang, ang mga Hudiyo, asin mga pagano, dahil naghihirilingan sa mata. Ang mga Hudiyo, naghuhuna na sindalang ang pinili kan mahal na Diyos. Kaya dahil kami lang ang pinili kang mahal na Diyos, kami lang ang banal. Dahil kami lang ang banal, kamo bako kamong banal. Banol. Bako kamong banal. Kung siring maati, kamo maati. Dahil kamo maati. Minsan inaapod kan mga Hudiyo ang mga pagano na mga ayam. Minsan baga, ang satuyang mga magurang, naaapod man kitang ayam. Sa inan na baon da ngay hali ang ayam na ni. Siguro hali yan sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo, ang apod ninda sa mga pagano, mga ayam. Ining babae sa satuyang ebanghelyo, pagana, Kananea. Kaya, pagkahiling kay Jesus na nag-aagi, nagkurahaw, Jesus, aki ni David, kahiraki man ako. Ang sakuyang aking daraga, may demonyo. Ano sabi sa ebanghelyo? Inisnab siya ni Jesus. Ang impresyon ta kay Jesus, bakong isnab, approachable. Pero inisnab siya ni Jesus. Maraypan sa iyang mga disipulos, nadanangog itong babae, nagdulog kay Jesus, kagurangnan, dangugaman, herak man, nakikimaherak, dangugaman. Anong simbag ni Jesus? Sinugo ako para sa mga Israel sana, sa mga Israelita sana, sa mga Hudiyo sana. Daya ako sinugo para sa sainda. Alagad ang babae, dai nagsuko, urog na nagdalagan, kaya inabot sinda. Inabot. Kan inabot, ano sabi sa ebanghelyo, nagluhod, asin nagsamba kay Jesus, kagurangnan kahiraki man ako. Anong simbag ni Jesus? Bakong maninigo na ang tinapay para sa mga aki,
ibahog sa ayam. Nagpapahiling ni kan pagiging Hudiyo ni Jesus. Tandaan ta, si Jesus Hudiyo, bakong maninigo na ang tinapay, ibahog sa ayam. Yun man, can you imagine? Si Jesus, inapod itong babae na ayam. Nagiging totoo lang si Jesus sa iyang pagiging disipulo. Alagad, ang babae, dahil nag-atras. Ano sabi kang babae? Yung kagurangnan, opo kagurangnan. Dahil man talaga dapat ibahog sa ayam ang tinapay. Pero ang ayam, nagkakakanman kang rakdag na nahuhulog sa lamesa kan kagsadiri. Oh, di ba? Ang tunay na pagtubod mga tugang siring kaiyan. Ang tunay na pagtubod ipinapahiling sa satuya kay ining babae na pagana. Minsan baga kita pag nagpapangadji kita, pag dai dinadangog garon nagluluyaan sa tuyang pagtubod. Minsan pag nagpapangadji kita, kagurangnan, marahay man lugod ang sakong mahal sa buhay, imbis na marahay, naglalala lugod. Minsan man daw namamati ang kuiyan. Minsan may masabi, Father, ibahaman sa pangadji mo, ang sa kuyang pinsan na may helang. Sabi ko, Lord, ano daw, Lord, dadangogon mo man daw ako. Minsan, namamati ko man iya na garo da kita dinadangog. Kan mahal na Dios. Na-experience nindo na iyan. Nagaro pag nagpapangadji kita, garo nagtataram kita sa puon kan batag na man sa tuon nagdadangog. Kaya mga tugang ining ibanghelyo ngunyan, igwang mensahe para sa satuya. Anong sabi ni Jesus? Not inisnab siya. Iyon yan namamatian ta. Pero maski na ngani, sinasabi kan ibanghelyo ngunyan sa satuya na minsan garo dai kita dinadangog kang mahal na Dios, dai nangangahulugan na mayo ang Dios. Dai nangangahulugan na dai kita dinadangog kang Dios. Dai nangangahulugan na dai kita padaba kang Dios. Ang totoo, danay na nagdadangog sa satuya ang Diyos. Danay na kaibahan niya to si Jesus. Minsan nga sa sakuyang kwarto, nagsusulo-sulo ako. Minsan nai-imagine ko, Lord, aram ko yaong kaigdi sa kwarto ko. Dahil ka lang namamatean. Pero minsan, Lord, aram ko yaong kaigdi sa kwarto ko. Pero totoo iyan. Dahil kita binabayaan ni Jesus. Pero ano ta minsan pag nagpapangadji kita, garo bagang dahil kita sinisimbag. Dahil mas aram niya ang dapat gibuhon kisa sa satuya. Kaya nga niyan sinasabi na pag nagpapangadji kita, dahil niya to susuguon si Jesus. Kagurangnan bulungaman ang sakong pinsan. Kagurangnan gibuha ini. Dahil kundi kita nakikiulay harog ka ining babae. Pag dahil kita dinadangog, dahil nangangahulugan na dahil mayo ang kagurangnan. Dahil ang pagtubod mga tugang, bako yung garong vending machine na pag naghulog kang piso, maluwas na ang sa imong hinahagad. No. Ang pagtubod, sarong relasyon. Naghahagad kita kay Jesus bilang sarong aki, bilang sarong tugang. Naghahagad kita sa iya, nakikiulay kita sa iya. Kaya, halingon taha, maski nga di si Jesus baga, naghagad sa Ama, kan siya yaon sa Gethsemane, Ama, kung pwede na ang kalis na inidai ko inumon. Pero may dinagdag siya, bako ang sakong kabutan, kundi dapat ang sa imong kabutan ang dapat masunod. Kita man, garo man kita, pag naghagad kita, gusto ta, yaon na tolos. Pag nagad, Lord, pag dai mo ni tinaw sa kuya, dai na ako mahagad-hagad sa imo. Garo ba kang, dinidiktahan tang mahal na Diyos, kung mas aram tapa, kisa sa Diyos ang dapat gibuhon. Pero ini sa tuyang ebanghelyo, nagtutok do sa satuya na, despite nagarudain niya to, namamati na sinisimbag kita kang mahal na Diyos, orog lugod
na dapat kitang magpamibi. Iyon ang tinutugdo sa satuya. Kaya, pagsabi kan babae na, opo, kagurangnan, pero mas ang ayam, nagkakakan kan mga rakdag. Digdita mahihiling mga tugang ang kabuuhan. Kung taano nangyari ini, kung taano tada isya inintindikan sa tuyang kagurangnan. O sabi tabaga, ano? Ang mga pagano, sagud mga Hudiyo, day nagtitirinuhan, day naghihirilingan sa mata, na ipinahiling ni Jesus sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Alagad, katapos-tapusi, anong sabi ni Jesus? Babae, dakulang gayo ang sa imong pagtubod, mautublugod, susog sa imong hinahagad. Ipinahiling niya sa mga disipulos niya, na ining babae na inaapod nindo na ayam. Ang mga Hudiyo, ayam ang apod sa mga pagano. Ining babae na inaapod nindo ning ayam, igwang pagtubod na mas dakula pa kisa sa indong pagtubod. Anong si Jesus baga, kadakol siyang pagkakataon na sinabihan niya ang mga disipulos, maloyang pagtubod. Si Pedro baga, paglukson ni Pedro sa tubig, nag-irarom, ano sabi ni Jesus? Maloyang pagtubod. Itong mga disipulo niya, maluyang pagtubod. Pero ining babae na inaapod nindo na ayam, dakulaon ang sa iyang pagtubod. Hindi, sinasabi ni Jesus na, puon mo niyan, dahil na kamo mag-apod sa indang ayam. Dahil pinahiling kan babaeng ini, ang sa iyang pagtubod. In fact, mga tugang, sa Ebanghelyo, igwasa ng duwang record na si Jesus nag-umaw kan pagtubod. Asin ang duwang ini, puros mga pagano. Ang inot itong senturyon, itong senturyon na nakimahirak na ang sa iyang surugon, naghehelang ning makuri, nagsasakit. Kan maduman si Jesus, ano sabi kan senturyon? Kagurangnan, alang-alang ako na lumaog ka sa sakong harong. Alagad magtaram ka lamang asinsan sa kong surugoon, mauumayan. Anong sabi ni Jesus? Mayo pa akong nahiling ning pagtubod, arog kadakula kaning senturyon sa Israel. Isa itong senturyon, pagano. O ngunyan sa satuyang ebanghelyo, ining babayi na pagana. Dakulang gayo ang sa imong pagtubod. O ang sinasabi ni Jesus sa mga disipulos niya, maloy ang pagtubod. Ano ta nagduda ka mo? Nga? Pero ining babayi, dakula ang sa imong pagtubod. Ining babayi na inaapod nindong ayam, dakula ang pagtubod. Kaya mga tugang, may tinutok do si Jesus sa iyang mga disipulos na ining mga pagano, bako ining second-class citizen. Iyong gayo iyan ang sinasabi sa satuyang enot na babasahon. Sa satuyang enot na babasahon, ipinaliwanag ni Propeta Isaías na ang pagkamot kang kagurangnan bakong exclusive sa mga Hudiyo sana. Bakong exclusive sa inda sana. Kundi maging mga pagano namumutan kan mahal na Diyos. Igwa akong experience na yaon ako sa bus, nagsakay ako sa bus, di pasahero. May saro dumaning babae na nagsisermon. May daradara Biblia. Pagkatapos may mga sobrang pig. Naka-experience na kamo kayan. Na-experiencehan ko yan. Itong babae, nagtukaw sa kataid ko. Ang hapot sa kuya, ligtas ka na. Ligtas ka na. Sabi ko, tano, mababangga ang bus. Nagparataram na, garbagang sinasabi na, kundi ka mo mag-ayon sa muya, sorry ka mo, kondinado ka mo, kami lang ang may kaligtasan. Sabot ko, sana all. No, ang mahal na Diyos
dahil naghihiling ding rasa. Ang mahal na Diyos, padaba niya ang gabos. Gusto niya ang gabos makaligtas. Kaya nga ni sabi sa enot na babasahon, maski mga dayuhan inaapod ko na maglaog sa sakuyang harong, dahil ang sakuyang harong, harong nin pamibi. Ang gabos na tawo, inaapodan na maglaog sa sakuyang harong. Gabos! Kaya nga niyan sa iyang harong, inaapod na universal para sa gabos. Universal. Mayong pinipili, mayong pinapalain para sa gabos. O ano ang Griego kang universal? Catholic. Kaya ang harong kang kagurangnan, inapod na Catholic. Dahil para sa gabos. O yun ang sinasabi sa enot na babasahon, ang gabos, maski dayuhan, inaapod na maglaog sa sakuyang harong. Dahil ang sakuyang harong, harong nin pamibi. So kaya mga tugang, sa simbahan, sa harungkan sa tuyang kagurangnan, mayo dapat ning discrimination, mayo ning racism, mayo ning mayaman, mayo ning pobre. Gabos kita, pantay-pantay. Gabos kita, pare-parehas. Kaya, dahil kita magsabing mas importante kita. Dahil kita magsabing maluyang klase ini. Dahil ang gabos, padaba kang Dios. Ay, maswertihong kita taarog kani ang Dios. Maswertihong kita ta sa mahal na Dios mayong discrimination. Maswertihong kita taan pagkamot kan mahal na Dios sa satuya, bako sa nang bilang grupo, bilang sarong assembly, kundi individual ang pagkamuot sa satuya kan mahal na Dios. Kaya sinasabi ni San Pablo sa ikaduhang babasahon sa mga taga-Roma, kung matatandaan niyo ang first reading niya to kan Sunday, labi-labi ang kamunduan ni Jesus dahil ang sa iyang mga kababayan, mientras na siya idinusay niya ang sa iyang buhay sa Diyos, ang sa iyang kababayan, mayong pakiaram. Sabi ni San Pablo, gigibuhon ko ang gabos, maski na ako ang mawara, basta lang ang sakuyang mga kadugo, ang sakuyang kababayan, magrani kay Jesus. Labi-labing kamunduan ni Pablo. Ngunyan sa satuyang, ang kadagusan kan satuyang ikaduhang babasahon, si Pablo isinubol sa mga pagano. Naghali siya sa runa kan mga Hudiyo, isinubol siya sa mga pagano. Asin sabi niya duwa sa mga pagano, pagano, bakong Hudiyo. Sabi niya sa mga pagano, isinubol ako kang Dios sa saindo. Tanganing kamo magtubod kay Jesus. Asin sa saindong pagtubod kay Jesus, itong sakuyang mga kadugo, itong sakuyang pamilya, mag-arog sa saindo. Baliktad na. Ang matukdo sa mga Hudiyo, kuta na, ang Israel pinili tanganing iyo ang gikanan kan pagtubod. Alagad ang Israel, dahil nagtubod. Kaya si Pablo isinubol sa mga pagano. Ang sabi ni Pablo sa ikaduhang babasahon, sinubol ako sa saindo tanganing pag nagtubod ka mo, itong mga Hudiyo na pinili makanood sa saindo. Baliktad na. Bako nang ang Israel ang matukdo kan pagtubod, kundi si mga pagano, iyo ang matukdo sa Israel. Pero ang good news, maski na nga ni-reject kang Israel ang pagtubod na idinudulot ni Jesus. Pero sabi ni San Pablo, magayon nun yung sinabi San Pablo, dai kang Dios, dai binabawi kang Dios ang sa iyang mga balaog, asin ang sa iyang pag-apod. Maski dai na nagdai nagtubod, pero dai binabawi kang Dios ang sa iyang pangapudan. Arog man kita kaini. Kadakla na beses, garubagang nalilingaw kita na may Diyos. Kadakla na beses, garudaita siya iniintindi. Lalo na kung nagigibo kitang kasalan. Pero maski nagurano kita karaot, tandaan ta ini, maski nagurano kita karaot, ang mahal na Diyos dahil nagsusuko sa satuya.
Ang mahal na Dios dai nagsasabing, okay, habo mo sa kuya, di habo ko naman sa imo. No. Salamat na lang tarog ka ng Dios. Bakong arog sa tuya. Kita baga kung habo mo sa kuya, di dai, anong lamot ko sa imo. Pero ang Dios dai. Ang mahal na Dios, baski maghabo kita sa iya, padagos pa manggiraris kitang kukuguso niya dahil padaba niya kita. Salamat kagurangnan. Taarog ka ini ang pagpadaba mo sa samuya. Salamat kagurangnan. Maski na kami masumbikal, pero padagos kang nagpapadaba sa samuya. Pasalamat kita, taarog ka nian sa tuyang Dios. Kaya kita man, kung day kita na, pagmatitang day kita nadadangugan sa tong pamibi, day kita madisganar. Day kita magluya ng buot. Dahil ang Dios, yaon lang dyan, nagdadangog sa satuya. Dahil ang Diyos, may natandaan akong sarong istorya ng sarong aki na kaput-kaput kan sa iyang ama. May naagihan sindang kawatan or auto. Sabi kan aki, pa, bakala na iyan, gusto ko man magkawat ka iyan. Sabi kang ama ngayon, nonoy, mayo pa akong kwarta, next time na lang. Makulog sibot kan aki, tada ibinakal kang ama. Pag utro si mana, nag-agi giraray duman, nahiling giraray kang aki si oro auto, pa, pagkalaman iyan, tas gusto ko magkawat ning oro auto. Sabi kang ama ngayon, nonoy, mayong kwarta si papa, pasensya na ngaya, pag nagkakwarta kita, babakalunta iyan. After 1 week, nag-agirarisin na duman, dahil na hagad si aki. Alagad, pag abot sa inutan, may nasabatan sindang lalaki. Itong lalaki may utang duman sa ama kan si aki. Ay nga, padi, pasensya ka na sa ngaya hata, ngunyan nga may kwarta na babayadan ta ka. Kan pagbayadi si ama, narumduman kang ama, anhagad kan si aki, itong ara-auto duman. Sabi kang ama ngayon, nonoy, babakalan ta kang oro-auto, pero bako to, ini, ito kaya mayong makina, ini may makina, may remote control. Mas naog mas si aki, mas magayon si tinao sa iya ni papa niya. Kadaklan na beses, pag naghahagad kita sa mahal na Diyos, dahita nakukuha kung ano ang gusto ta. Pero ang simbag kang mahal na Diyos, halat mo na. Bako mo niya ng panahon. O minsan ang simbag kang mahal na Diyos, dai ko ni itatasa sa imot dahil may plano akong mas marahay kisa sa imong hinahagad. Kaya mga tugang, dai kita magluya ning pagtubod. Ang mahal na Diyos, danay na naghihinanyog sa iya, sa satuya. Ang mahal na Diyos, danay na nagpapadaba sa satuya. Ang kaepuhan talang, dumulok kita sa iya, arog ka ining babayi sa Ebanghelyo, dumulok kita na igwang pagtubod na dai na babari, dai na tatanyog, asin igwang kapakumbabaan. Dahil dawa sabihon sa tuya ni Jesus, dai tama na ang kakanon itao sa mga ayam, masabi man kita, kagurangnan, mas kirakdag sana kinakakanman kan mga ayam. Sasabihan kita ni Jesus, dakula ang sa imong pagtubod, welcome sa sakuyang kahadayan. Amen. Matindog kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Hesus Kristo, aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namuda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kating katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Dios amang makakamhan,
Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga kadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan na Katoliko sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwatin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Diyos ning kaligtasan, inaapod mo kami gabos na makabalik asin makasaro sa kaugmahan sa langit. Tawan sa mo ang kusog, tanganing magtarabang kami para sa kaligtasan nin gabos, sa lambang kahagadan ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang simbahan na Katoliko, tanganing maging instrumento ni Kristo sa paggibo nin mga karahayan, asin pag-arang sa Ama, sa paagi kan pagtabang, asin pagpamibi, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang mga naglilingkod sa satuyang gobyerno, tanganing manginutan sa pagsunod kay Kristo, na sa paagi ninda, mahali ang mga nagpapasakit sa tawo, hulikan mararaot na gibo, asin paarog, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang satuyang parokya, tanganing magkaigwaning magmakulog sa ikalilinig asin ikararahay kan harong nin Diyos, magtabang sa padi asin sa mga gigibon sa parokya, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang gabos ng mga tawo, tanganing mautob ninda ang sa indang katungdan sa Diyos sa lambang Domingo asin fiesta sa simbahan, hulita ini mga aldaw nin pagpamibi, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, ako ang samong mga kahagadan, asin kamauotan, kami gabos makagibulugod kan samuyang mga obligasyon para sa pagbalangibog kan sa imong kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagdulot. Sa pag
Magpamibi kamo mga tugang tangan sa kuasin sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako aan sa mong mga atang, nahuli kayan, nahahaman ang mga mamuraway na pati na o tauhan, tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sana ako, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na kami danay asin minsan saen, magpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan asin dahing kasagkoran, nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad kan mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagka-Diyos, at ang ani itinagama mo ang bulong sa samo na mansanang pagkamagagadanon, asin kun ano ang kinapahamak kan mga nawara, iumanan ilinigtas mo sa indahuli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo kan mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, naugma sa tubang sagkod pa man, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sa kaugmahan ni mag-iriba na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan ang minadigin sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka na bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ni Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tenen sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman pagapamanggi, pagkuan niya manin kalis sa singgiraring pasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tenen kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabulosan para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, ni kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkadadan mo kagurangan, ipinapamaretanya mo sa good na ikamagdato. Kaya kami nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang
na kami nagpapakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa mong Santo Papa si Leo, asin kan sa mong obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos ng mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Virhine na kan Dios, kay ni San Jose ang siyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Dios sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Matindog po. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaong sa langit, pabangalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo. Ang langit at lubot mo sa dagat, itsiring sa langit. Ang saong kalayon sa umaldan, itaong mo sa uyang asin panawagan mo kami sa sarong mga kasalanan. Siring namin maparawan niya ang mga nagkakasala sa kuya. Asin karin ang parahasa sunod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkat sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapursawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Ulita sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan,
Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikan na nabubuhay asin naghahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda nin katuninungan. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga salangkan kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po. Kagurangnan, huli kan Eucharistia na samong inako, kumusuglugod sa samo ang kapangyarihan min sa imong pagkamuot, pasunodon asin tukduan kami sa paggibo kan mga bagay na uyon mo, inihinagad mi huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matuko po kita para sa nagkakapin. Okay. Enot po, nagdadangadag na ang anniversary kan sa tuyang parokya, 30th foundation anniversary, asin katakod kay ni magkakaigwa kita ning fun walk sa Sabado na po ining maabot. Sa Sabadong maabot, igwa kitang fun walk, mapuon po alas 4 nin aga, alas 4. But sabihon 3:30, marata na kita, garo kita kaning maaginaldo. Si mga maayon sa fun walk, may registration po ining 300 pesos, igwa ng magayon na t-shirt, asin may pamahawa na po ini. Ano? Pagkatapos kan fun walk, si gusto pang magsumba, igwa pa yan sumba digdi. Kung kaya. Pizza 22 yan, sa Sabadong maabot. Sa Pizza 30, magkakaigwa kita ning motorcade, alas 6 ning aga. Mahali digdi sa parokya, pasiring sa may iba, tapos pasiring sa mabalod-balod. O, pagkatapos ang misa po niya to, gigibon pag alas 8. Sa Pizza 30 po yan. But sabihon kayan, mayo kitang misang alas 5:30 nin aga. Kundi alas 8. Tanganing sararo kita di sa pagsilibrar kan sa tuyang ika-30 anibersaryo kan sa tuyang pagiging parokya. Ikinamumundo ko pong i-announce na ang sa tuyang namumutan na arsobispo sa anniversary kan sa tuyang parokya, nasa mapadagupan palan ta ma-attender siya kang ika-25 Episcopal Ordination Anniversary kan ni Archbishop Sok Villegas. So kaya naghahanap pa po ako ning may di naman na nakusod dahil available. So i-announce ta sa Domingo kung si sayan magiging atong celebrant. Sa Pizza 20, mapuon na po ang Misa Novenario in honor of Divino Rostro hanggang Pizza 28, alas 6 ning aga, igdi sa satuyang parokyaan ang misa. Pag Pizza 28, gigibon ang traslasyon, pasiring sa OLPC, Tinurungan, asin pagpuon Pizza 28, mapuon man ang Misa Novenario in honor of Our Lady of Peña Francia. So ang misa po duman, alas 3, ang fluvial procession, alas 12, pag-abot kan procession, o fluvial, mamisa duman sa Duungan. Ano? Sa Duungan. Duman mamisa. Ang mamisa po duman, ang sa kuyang kaklase na si Reverend Father Joel Bernales. Siya po ang mamisa siya po kura paroko kang San Jose, sa partido, San Jose. So siya po ang mamisa sa satuya sa Fiesta kang Peña Francia. Siring man po, kung marurumduman nindo, kan Domingo pinag-anunsyarta na ang mga electric fans sa satuyang Parish Center, tapag nag-igwa kitang activity sa Parish Center, ang mga nag-attender sigan, siribot-sibot, imbis na magdangog kan meeting, sige ang karayab. O ngon yan, pag nagdyan ka mo, masabi ka mo,
Wow! Maarog na lang kamo. Dahil na kamo makayab. Dahil igwa ng mga electric fans. Ano? Kompletong-kompleto. Ito po pinag-solicit kan sa tuyang matibayo na manayuyi. Ayan. Alaga dahil siya igwa pang electric fan sa para sa kumbento, sa rectory, kaya salamat manayuyi. Pero dahil siya dahil natapos ang istorya. Dahil nag-solicit girare siyang sarong electric fan. Electric fan. Igwa mabaga itong may mga daradara. Electric fan. Mga daradara baga pag may nahil nga ako igdi. Electric fan. Ini electric fan. Ini electric fan. O, ang pig-donate, electric fan. Dakulaon pong electric fan. Nasagudan lugod ako. Iyan po ang pinag-solicit ni Manayuyi. Ang donor po kayan, an sa iyang tugang. Sinulsit niya sa tugang niya na si Mr. William Pastor Dilioro Jr. and family. Manayuyi, pakisabi kay hermano mo na thank you very much. Iyan po, si pinag-solicit niya, nagkakantidad 216, tama, 216,000 pesos. Kaya lang, pag abot digdi, dakulaon. Dahil yan ilisi, 16 feet? 21. 21. Oh, halabaon. Dahil igo, takon ito ang ilalaag, ibababa to, na pag nagtungod ka, baka makaiba na ang buhok mo kung halaba ang buhok mo. Kaya nagkuha ng huruhalipot, tanganing maitaas dyan. Ang design kaya kan sa tuyang kisame, bakong para duman sa, ano ito, kaya nagkuha ng sadit-sadit. So kaya itong 216,000, naka-discount kita na, iyan po, 178,000. Sa kata 216,000 si pinagdonar, kaya iuuli o dae. Sabi ni Manayuyi, kakaulayan ko si hermano na kung pwede, dae na pag-uli. Pero anong project? Kaya naisipan mi, nagbakal po kami ng candle stand and cereales. Tapag may aktibidad po kita, nagsusubli kita sa hingaroy ning cereales. O yan po ang mga cereales. Yan po nagkakantidad na 28,000. Ayan. O yan pa po sa altar, kaibahan po ni pito po pito sa altar. Pito dahil kung ubis po ang nagmimisa, dapat pito ang kandila. So kaya may saro pa yan na nakatago. So yun po ang 28,000. So may natada kayang 34. Tama? 34 si tada? 38. 38. So si tadang 38,000, si 28, iyon na po May tada pang 8,000. 10,000. May tadang 10,000. Ada ini kaya naging 29 itong krodo. Ining lana po yan, bako yan ng kandila. Lana iyan na nagpapalaad kayan. Kaya duman 29,000 sinagasto. Kaya may tadang 9,000. Si 9,000 po, 6,000 kato, ibinakalta ning double deck na katre sa guest room dito sa baba. Kaya igwa po dyan ng bambo, nagkakantidad po yan ng 6,000. Kaya si 9,000, may tada pang 3,000. Sabi ko kay Manayuyi, pwedeng i-Jollibee na lang yan. Sige na nga, Father. Si Isayang gustong mag-iba. Joke lang. So, yun po yan ang satuyang mga salamat sa satuyang donor. Giraray, Mr. William Pastor Dilioro Jr. and family. Dahil na kamunoy magharali dyan, tama blessing na.
Salamat, asin manayuyi, thank you very much po. Thank you. Nakakaugma na nagkakaigwa kita kan mga bagay na ini. Ngunyan, pag may dakula kitang aktibidad, dahil ita nakaipuhan magsubli sa ibang parokya. Ang saro na lang po na gusto kong magkaigwa kita na mayo pa kita, insensaryo. Ang sa tuyang insensaryo, magayunon sa tuyang cereales, pero ang insensaryo, muon. Kanyaon po ako sa sarong parokya, nagbakal akong insensaryo, nagkakantidad na 35,000 pesos. Bikin naman. Bikin naman igwa pang mag-donate. Naghahalat lang po. Makabakal kita. Pag nakabakal kitang insensaryo, kompleto na po ang satuyang gamit. Kompleto ang satuyang. Dapat ang satuyang gamit sa misa, pinaka bonggang-bongga na para sa kagurangnan iyan. Ginagamit niya to sa misa, para sa satuyang kagurangnan. Kung para sa satuyang kagurangnan, dahil kita magtipid. Gastuhan ta para yan sa satuyang kagurangnan. Amen. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos.